Arkadaşlar bugün sizlerle beraber gene slime yapacağız ama buradaki bugünkü slime'ımız en büyük slime olacak değil mi Çınar kardeş? İnşallah evet. Ya tıraş köpüğümüz de bitmişti geçen videoda. Yeni aldık arkadaşlar tıraş köpüğü dop dolu. Bayağı ya Evet vardı arkadaşlar. daha tutkalımız Şimdiki tutkallarımız daha çok var. 2 de mavi tutkal var. Onları da diğer video için saklayacağız. Bu tutkalları şimdiki slime için topladık. Onu dikkat et dökülmesin. Evet. Boraksımız, suyumuz ve şampuanımız bir de boya. Eğer boya ilave edeceğiz kötü olursa diye. Bir de bunu koyuyoruz ya o yüzden diyorum. Beyaz. En büyük slime yapacağız arkadaşlar. Ve belki bir sürpriz daha olabilir yani. Bir şey daha gelebilir. Arkadaşlar neyse biz hemen devam ettireceğiz. Yani bunları biz iyi bir hazırlayalım. Suyumuz çok tatlı. Şuna bir bakar mısınız? Gözünüzü seveyim. Ben çok sevdim. İçesim var ama musluk suyu olduğu için içemiyoruz. Neyse arkadaşlar bunların hepsini toparlayıp gelelim. Evet arkadaşlar malzemelerin hepsini hazırladık arkadaşlar. Şimdi Çınar buyur kardeşim. Tamam, bunu İlk ben son... karıştıracağım ama ilk önce ikişer tutkalları dökmeye başlayalım. Tamam, ben her zamanki gibi böyle dökeceğim. Ben de öyle dökeceğim. Bir ayırt şey yapalım. Şu an görünüyor mu acaba? Oğlum böyle de olmuyor ki ya. Sıkı sıkı dökeceğim. İyi. Kapat. Dibindekileri iyice sık. Onlardan bayağı Ben öyle alışık değilim. Ben böyle yapacağım. Güzel. Oh hep bak hiç bu ilave. ses için de kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Kanka. Kusura bakmayın. Dedim mi? Ya kusura bakmayın diyeceksin. Ne diyeceksin? Kusura bakın mı diyeceksin? Aynen. Kanka şey yapma da nasıl diyeyim sana? Daha kanka bak ses geldiği zaman konuşmayalım. Ben onu videoda fark ettim. Bu arada arkadaşlar videoyu yani beğenmediğiniz şeyleri söylerseniz çok mutlu ama çok mutlu edersiniz bizi. Ona Teşekkür göre ederiz size. Ama yani biz incitecek sözler söylemeyin. Sonuçta biz de ufaz yani. Daha yeni başladık. Çınar Ne yapayım? öyle yapma diyorum. Tamam hadi son ses. Özür dilerim. Of arkadaşlar baksanıza. Bir tane daha var mı? Yok kanka. Tamam ben 2 döktüm, sen de 2 döktün, bitiyor. Tamam. Tamam sen hepsini, Bayağı oldu lan sen bu. döktükten sonra karıştır istersen. Evet arkadaşlar tıraş köpüğünü döktükten sonra ben azıcık karıştıracağım sonra Çınar'a vereceğim. Yoğurmayı da ikimiz yapacağız. Yoğurmayı Evet, ben bir mi kısmını ya ona bakarız işte. Ya aynen. Bir kısmını o alır. Yani ben de bir kısmını alırım. İyi olur. Öyle. Evet arkadaşlar çok güzel oldu. Şu an güzel oldu. Ay pardon. Çınar helal olsun sana. Kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar Çınar'ın Sandalyem gitti. kardeşi gelecek. Onun için hızlı yapmaya çalışıyoruz. Slime gördüğü anda dalıyor böyle yani. Evet. Benim de kardeşim dalıyor yani. Yalan. Arkadaşlar şuna baksanıza çok Çok güzel oldu ya. Neyse hemen sen Neyse. karışır. Aynen. Ben ne koyayım? Şeyi koyacağız. İlk önce su koy. Hepsini dök. Fazla kaç? Dök hepsini dök. En büyük slime olur. Döksene oğlum. Elinde Hop. korku kalıştırma. Elinde korku kalıştırma. Oo. Görüyor musunuz Bir de arkadaşlar? tutmuyormuş. Abi ne komik olur. Ben ağlıyorum. Ben ağlamam aslında. Fail slime olur derim. Ama onu koyarım. Bu videonun ismi en büyük slime. Evet arkadaşlar en büyük slime bu olacak. Ama belki kilo olur bilmiyorum. Arkadaşlar size şunu demek Bu arada istiyorum. şampuan Sadece koyalım. slime videoları değil yani. Tanıtma amaçlı videolar da gelecek. Ya her türden. Her türden. Aynen arkadaşlar. Bu arada beğenmeyi, şampuan koyarım. o yüzden beğenmeyi ihmal etmiyoruz. Paylaşmayı da ihmal Bol bol etmiyoruz. koydum. Evet teşekkür ederim. Az koydun ama. Bence Aa, yani. az mı koydun? Birazcık az koydum. Şuna Tamam. bakmıyorum. Az koydum ben bir Ebru sanatı yapayım şurada. Şu tam ortaya bak tam ortaya. Ben görmüyorum ama. Tamam dök. Tamam iyidir. Arkadaşlar şimdi iyi bakın. Çek onu. Heh. Evet. Tamamdır. Şunu Sen şuraya. zaten boyaya ihtiyaç kalmadı. Aa bu çok koymadık mı ya? Nasıl Neyse. yapıyorum? Neyse boşver. Biz yapalım. Var kanka. Oo. İnşallah. Arkadaşlar olmaz. bir dahakinde şeffaf slime gelebilir. Oo renge bakın arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir rengi. Turkuaz'a benzedi. Değil mi? Yani aynen. Turkuaz oldu. Kokusu. Oo, şunun kokusu çok. Oo, çok güzel oldu. Evet bence de. Güzel kokuyor. Bence çok güzel kokuyor. Aynen. Nane kokuyor. Zaten naneli diyor burada da. Tıraş köpüğünü koyayım mı? İyice saldım. Arkadaşlar çok nane kokusu var. Bir dakika. Koy getir.
Ben koyuyorum. Bu arada arkadaşlar ilavetten eğer Boya. şey gerekiyorsa boya koyacağız. Bu var şuraya. Kanka kazıkladın mı? Aman. Pardon. Çınar öyle yapma diyoruz. Kanka öyle gelmiyor. Belki. Çınar öyle gelmiyor. Onu sadece çalkaladım koşarken. Belki olmaz. Şimdi oldu. Ben şöyle koyayım. Sende hiç güç yok. Bırak yapayım bırak ya. Eskiyor mu? Bırak. Bak. Oha bozuk lan bu. Neyse kazıklamışlar bir dahakinde oradan almayız. Alsın al elim hep bulaştı ya. Dur şöyle yapalım. Çınar kameranın önünü kapatma ya. Ben bunu birazdan sallayayım mı? Salla iyi olur. Ben de o Benim sırada gölgemle şu an salladığımı görürler. Aynen. Neyse, siz rahatsız etmeyin. Evet şu an Arkadaşlar- daha güzel oldu. Sıkayım mı? Aynen sık. Evet daha iyi oldu cidden. Ama çok da koyayım mı? Koy. Bak gene mala battı. Yeterli Tamam bence. yeterli kanka. Hatta abartma. olmayacak. Olur. İnşallah. Biz hep böyle yapıyoruz. Sonra boya ekliyoruz arkadaşlar. Ama Boya mı eklesin? bir dahakine öyle ekleyeceğiz zaten. Tutkal acaba şu an işe yarıyor mu? Full tıraş köpüğü Oğlum kaç olursa- tane kanka sen de arta kalanları döker misin bak. Dibinde kalmış onları da döksene. Tamam. Arkadaşlar bu arada ben Kalmış. diğer videoda yazdım. Yani Çınar bu kanalın bir üyesi. O kanalı biz beraber kurduk. Ya hep yanımda falan diyorsun ya diyor da Evet. yanlış anlamayın ikimizin kanalı. Evet arkadaşlar o yüzden Hiç dibinde kalmamış. Bitirmişiz hepsini. Sömürmüşüz. yani güzel arkadaşlar. Şu berraklığa bakın. Oğlum Çok dondurma güzel. gibi ya. Oğlum bunu yiyesim Neyse geldi. ben biraz koyayım ya boya. Boya mı? Bilmiyorum yani koyabilirsin. Oo çok koydun. Büyük ya slime ondan dedim. Neyse. Şunlar ya. Masum. Uy abi azıcık daha koy bakayım. Ya da koy. Bak, Arkadaşlar şimdi arkadaşlara. harikalar yaratıyoruz. Şu tam ortaya değil. Tamam çok abartma Çınar. Çok abartma. Haklısın. Lan kapağı nerede? Bu tıraş köpüğü neden? Aa, tamam. Niye biz şu tıraş köpüklerini... Oğlum biz çok pis kullanıyoruz lan burayı. Oğlum bunun burada ne işi var? Ben de onu dedim. Neyse. Hadi sen karıştır. Dur kanka. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Çok güzel gözükmüyor mu? Muhteşem gözüküyor bence. Ben çok beğendim. Siz de beğenmişsinizdir. Hemen karıştıralım. Bebek hızlıca. mavisi mi? Oo. Geliyor. Hep biz zaten ya biz hiç kırmızı slime yapmadık. Bir daha Aa evet. ama şeffaf gelecek bir siyah daha. yapacağız lan bir dahakinde. Yaparız ya yaparız hep Hatta yaparız. ne yapacağız biliyor musun? Neyse sen karıştır orada istersen. Hatta ne yapacağız? Onu o zaman göreceksiniz. O çok güzel. Neyse, gözükecek. spoiler'ı yok. Oo, çok güzel olacak ama. Arkadaşlar bir anket koyacağım. Nasıl bir slime yapayım? Onu yazdığınız zaman yapacağım. Ya da yorumlara yazar. Şeffaf, siyah, kırmızı seçin ya da benim hediye şeyi yani böyle karışık yapacağım bir tanesi ama çok güzel olacak o. Ya onu seçersiniz ya da diğerlerini seçersiniz. Karar sizin. Size bağlı ben bir şey. hiç karıştırmadım orada. Dur kanka bir dakika. Al. Ben oraya Düşüyor geçeyim mi? Çınar. İyi olur. Sen karıştır. Ben Oo bayağı ağırlaşmış bak. aynen. Niye buraya geçiyorsun ki? Geç oraya. Seni zaten karıştırabiliyorum. Neyse ben böyle ayakta karıştıracağım. Arkadaşlar onun bir tiki var. Ayakta karıştırıyor. Evet. Ben özür dilerim. sorun Pardon yok. diyorum. Sen Ben de buradaki kalan tutkalları duyuyorum. bu arada mesela böyle karıştırıyorsanız ters yöne karıştırmayın. Niye? Ya, Ne ya alakası o var? böyle bozuyor öyle bir şeyler duydum ama. Çınar ne diyorsun Allah Allah. Şöyle şey benzedi. Yürüyen. Yok o da değil. Neydi lan? Yürüyen uçak. Yok kan o değil. Dur aklıma getireceğim. Neyse ya sen karıştırsana ben hiç karıştıramıyorum. Ben bir de kaşı garip tutuyorum. Bak şöyle sen arta kalanların kapağını aç dök. Bak görüyor musun hani yoktu. Ben üşenmiş olabilirim. Kabul ediyor işte. Hı. Görüyorsunuz arkadaşlar çok güzel olacak bu ya. Neyse. En büyük slime'ımız bu arkadaşlar. Dur daha olsun bir bismillah. Kanka tıraş köpüğü daha koyacağız herhalde.
Çok ufak çünkü. Nasıl ufak? Bence güzel ya. Ya çok da tutkalın etkisi gitmesin. Hatta boraksı koymaya başlayalım. Video hızlı Bakalım, yapmalıyız ya. bakalım. Ay pardon. Çınar yani ben de bir yerleri Dur geldi sanki oraya. Gelmiş oraya mi? gel. Neyse boş ver, hızlı olalım. Yeterli. Çınar ne yeterlisi var? Hayır bir iki damla yeter. Bak sen şimdi etkisini gör. Etki var mı? Yok. Nasıl yok? Ben buradan görüyorum topluyor. Bir dakika, neresi etkili? Bak. Azıcık varmış, tamam. Dök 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 dök. Dök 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 dök. Bak ben sana dur yene kadar dök. Dök Tamam. kanka dök. Tamam dur azıcık karıştır istersen. Kanka zamanımız gidiyor ama. Boş ver. Uy güzel oldu. Tamam dur bir dakika. Tamam. Şimdi bir de böyle görsün arkadaşlar. İnşallah. Ya ilk de zaten her slime'in damar oluyor da o ne gidiyor. Yalan mı? Yani. Tamam Arkadaşlar şimdi ben karıştırabilirim. ben Çınar'ı da hani daha demin ellerine bulaşıyordu. Yok karıştırmayacaksın. Ya biz gene ne unuttuk? Tut sen çeksene. Elleri Teşekkürler. sıvamayı unuttuk. Över elini. Kesinlikle tıraş köpüğünü eşofmanıma sürmedim. Çok anlamlı konuştun. Seni tebrik ediyorum. Neyse sen karıştırmana bak lütfen. Oğlum oynuyor lan Ben bu. tutayım mı? Sen bırak onu ben tutayım sen karıştır. Elime de. Kanka sen boraksı dök bence. Bunları boş ver. Bak aynı anda boş ver dedik. Tamam şu an iyi. Bayağı sık. Tamam. Ben şimdi bir de ayakta Tamam. karıştırayım. Kayıttamayız Gördüğünüz biz. gibi çok güzel. Kanka birazcık şöyle gel. Çünkü hiç görünmüyor. Orada kesinlikle küfür etmedim. Tamam şu an güzel. Kesinlikle kışıma sürmedim. Neyse sen biraz şöyle gelir misin? İnadına oraya gidiyorsun. Ama yorucu, ne yapayım? Ya, haklısın. Evet. Gördüğünüz gibi. Bunu biz yoğururuz ya. Oğlum, kesinlikle gene kıçıma sürmedim. Kanka koy yani. Koy ya şu boraksı. Ben kapağını Tut şu kaşı. Tut kaşı. Hayda. Koysana oğlum, ne bakıyorsun? çok koydum. Çok koydum. Çok koydun tabii. Hı hı. Bak görmüyor musun? Çok koydun tabii. Al. Oldu mu? Elimi de borakslamasaydın niye olacak? Of, çok kaçtı be. Neyse sen bana ver en iyisi. Neyse sen oğlum şuraya gel. Al şunu, sen Şuraya ye. gel. Kafa yiyeceksin çünkü. Elimi de yani şey yapmasaydım. Oğlum bu ne tamam mı? Oğlum çok tamam çok oldu çok. Çınar'ı Yok deli oğlum. etmenin yolu. Arkadaşlar bu arada Oo, bu mu? diğer videolarımıza gitmek bakın. için şuradaki i butonuna basmayı unutmayın ve ankete katılmayı unutmayın. Şu alttaki like ve abone ola basmayı unutmayın. İzlemeyi de unutmayın. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar Bu çok arada. ağırlaştı. Bir de büyük ya. Ben buna Alayım mı? az daha koy. Oğlum çok güzel oluyor. Tamam yeterli. Yeterli. Yetmez. Bak hep etraftakiler çıktı. Şimdi alıyoruz. Kan buraya getir, adamlar görmüyor. Evet haklısın. Ben sana diyorum. Kendim yap. Tamam. Tamam. Alıyoruz. Almıyoruz, dur. Alıyoruz. Bak olmuş. Oldu sen ne yapıyorsun? Yapışmıyor. Çok oldu. Acaba. Sen bir bıraksana, ben bir... Ya da sen Acaba arkadaşlar görüyor mu? Görmüyor. Görmüyor tabii ki de. Tamam böyle güzel. Şu an çok ağırlaştı. Çınar ya, tam salaksın sen. Ne yaptım gene? Gene senin yüzünden slime olmazsa döveceğim. Slime ne zaman slime olmadı? Ha evet birkaç kere yapamadığımız var. Onları da göndermedik YouTube'a. Arkadaşlar şöyle yapalım, şöyle. Oo. Neyse kameranın önünü kapat. Şöyle baksana da. Arkadaşlar biz bunların hepsini yapalım, size öyle gösterelim. Evet arkadaşlar hepsini hazırladık, şimdi devam ediyoruz. Benim yani... Çınar hep böyle yapıyorsun kanka ya. Hep benim üstümü mahvediyorsun. Ben ne yapacağımı şaşırdım artık. Bu arada hiç damar yok. Ha, kapıyı kapısın. Bu arada damar yok. Ben azıcık boraks koyacağım. Ben de azıcık koyacağım. Ben, Çok akışkan. benim güzel. çünkü Benim tam istediğim gibi oldu slime. yani benim değil. Biraz zor hazırladık. Benim, Ben yavaş. bu en büyük slime'ımız şu an. Evet. Tabii şu parça değil ama. Oo, Oh tamam. Bu benimki oldu. benimki de oldu. Kıvama Bakın. geldi.
Benimki diye bir şey mi var? Koy kanka buraya. Hı hı. Koy üstüne. Bakayım seninkine. Oğlum seninki çok yapışkan ya. Bu çok güzel olmuş. Getir. La oynama diyorum, oynuyorsun ya. Ne yapayım? Tamam neyse tamam arkadaşlara gösterelim. Dur. Gösteriyoruz. Hafif şöyle yapalım. Daha güzel oldu. Aynen. Şöyle gel hafif. Şöyle. Şuna senin. Ben Şimdi göstereyim. küfür edeceğim bak. Oğlum bir dakika dur lan. Bak bunu ne yapacağız biliyor musun? Alacaksın bunun üstüne koyacaksın. Oo bu 1 kilo olmuş mudur? Yok lan 1 kilo değil, belki olabilir. Olmayabilir. Tahtarız belki. Ama benim kolumu yoruyor yani. O zaman var tabii. Dur elini Arkadaşlar, de şimdi- toplar mısın? Şimdi bir dakika dur. Aynen. Arkadaşlar Şu bu an- kadar büyük bir şey. Oğlum çok gitti lan. Dur. Ben yapayım mı? Çıtlat. Aslında pofuduk olduğu için olmuyor işte böyle. Çok ya biz acayip tıraş köpüğü koyduk. Hayvan gibi oldu. Aslında biz böyle bayağı tartıştık Tayla şey yapmadan önce. Bir tıraş köpüklü mü yapalım, tıraş köpüksüz mü? Ben ya o tıraş köpüksüz yapalım dedi. Tıraş köpüksüz. Ben dedim tıraş köpüklü yapalım. Büyük olur hem dedim. Arkadaşlar şimdi Bir de bana salsana bir. Ben bölelim biz. Evet. Şimdi ben ufak aldım bilerekten. Daha demin çünkü oynadım ben. Şimdi arkadaşlar hemen hızlıca yapalım şöyle bir tane. Slime bir de kimde kalacak? Oğlum koy yarı böleceğiz işte. Bölelim mi? Şimdi Ben- arkadaşlar hep beraber şimdi mi iyi kalsak? izleyin. Pardon. Tamam. Bitti mi şu an? Tamam. Bittiği zaman söyleyeceğim. Yani bitti. Tamam. Ha, Arkadaşlar ben de şimdi al- bir de size başka bir şekil çıkarayım. Tamam sen yap. Şekil çıkaracağım Bu arada ama. benimki de gözüksün. Gözüküyor kanka çok. Ha işte gözüksün demek. Ben Oo sesi duydun. Çıtladı. Çıtladı mı çıtlamadı mı bilmiyorum. Ama oldu baksanıza. Salak. Bu arada arkadaşlar bundan sonra belki video gelmez. Yani bu hafta. Şu Evet an bugün arkadaşlar. cuma. Biz hafta sonu olduğu için video çekiyoruz. Ya videolar şu an düzenli gelmiyor. Çünkü ya daha bir düzen adam akıllı bir düzen oturtturamadık. Ya oturtturduğumuzda yani adam akıllı video gelmeye başladı. değil Evet mi? arkadaşlar. Şimdi birleştiriyoruz ve Bir ben tamamıyla oynayayım mı? Ben göstereyim mi bir? dur kanka zaten kapanışı yapıyoruz şimdi. Arkadaşlar hemen şöyle bir kere daha gösterelim sana size. Bir de ben parmak yapayım mı? Ben yapmadım. Tamam ver yapayım. Arkadaşlar kulaklarınızı hemen ses kısmına yaklaştırın. Tamam hadi. Bir de bunu dinleyin. Osur Osur. ya. Tamam. Neyse bir de ben oynayayım mı? Neyse. Tamam hadi sen kapanış yapalım. Videodan sonra kesinlikle slime oynamayacağız. Evet zaten. Kesinlikle oynayacağız. Tamam dur ben de ellerimdekini çıkartayım. Hep ellerimiz böyleydi. Şimdikine bakın. Şimdi arkadaşlar size kapanışı yapıyoruz. Arkadaşlar Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı. bir dakika oğlum dur lan. Daha slime hazırlamadım. Bir tane daha mı yapacağız? Evet arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın. Sizi çok sevdiğimizi hiç unutmayın. Eğer bu videoyu izliyorsanız size çok ama çok teşekkür ederim. Ederiz. Değil mi Çınar? Aynen. O yüzden bu videoya bol bol izleyici ve like gelirse biz çok mutlu oluruz. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Ankete ve diğer videolarımızı izlemek için şuradaki anket yani i butonuna basabilirsiniz. Şurada mı? Evet kanka. Evet. İyi butonuna basabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi yani beğenmeyin ki hatamız neyse onu da yazın. Hem beğenmeyin hem de hatamızı yazın. Onun için teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.